Нохчийчохь нийса ца лору мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан, парламентан спикеран Даудов Мухьаммадан, Пачхьалкхан Думин депутатан Делимханов Адаман, ницкъахойн блоках жоп лучу вице-премьеран Висмурадов Абузайдан Instagram-аккаунташ дӀакъовлар. Оцу юкъанна Кадыровн гӀоьнчас Дудаев Ахьмада дӀахьедина, Кадыров цӀе а йолуш лелла ши аккаунт Кадыровн а яцара аьлла. Цо бахарехь, Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу фондо лелош яра хьалхара агӀо. ШолгӀаниг Грозный телекомпанин цхьана белхахочо. Instagram шен долахь йолчу Facebook компанино шен гӀулч йоьзна Нохчийчоьнан коьртера и нах Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцийн тептар язбина хилар. Американ компани хиларе хьаьжжина, оха тхайн болх бо Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн низамаш а лардеш, боху Фейсбуко. Нохчийчоьнан парламентан пресс-векалан куьйгалхочо Салаханов ТӀаьхӀира ша ца кхета, стенца дузу мехкан куьйгалхойн аккаунташ къовлар боху. Бацара цигахь я экстремизмехьа бен кхайкхамаш, я антисемитизм, я къаьмнашка гамо кхуллу кхайкхамаш. Цхьа а яржо мегаш йоцу информаци яцара оцу агӀонашкахь. Цаьргахула хаамаш а баржабора, мехкан бахархошна позитив а лора, нахаца къамел ден майда яра иза. Делахь а иштта ю-кх Оьрсийчоьнан политика хьалханчашца йолу Facebook политика, аьлла Салахановс. Вуй цхьаъ Facebook сацамна дуьхьал арз дан лерина, чӀагӀна агӀонаш юхаерзо дагахь. Цунах дерг дийца хьалхе ду, иштта леларо муьлххачу а минотехь республикан коьртачу хьаькамийн агӀонаш къовлуш хиларо кхачабо Instagram-е информацин майдане санна болу тешам а, ларам а, элира Салахановс Кавказ.Реалиига. Стратегин а, дуьненаюкъарчу талламийн центран коьртачу хьехамчас, Маьрша Оьрсийчоь фондан эксперта Соколов Дмитрийс элира, аккаунтех баьхначу куьйгалхоша дохийначух тера ду Instagram-ех пайда оьцуш лардан деза низам. Кхетарехь, иза дозу цхьацца пропагандин аккаунташ дӀакъовлуш бечу балхаца. Фейсбуко даим къуьйлу цхьацца нах дӀа. Низам ду цо ша хӀоттийна. Иза даим шардеш, тодеш ю компани. Аьрвай машанашкахула дезинформаци дӀаса ца яккхийтар. Гуьржийчохь а къевлина, масала, масех Оьрсийчуьрчу нехан аккаунташ. Ӏазапна дуьхьало яран комитетан куьйгалхочун Каляпин Игорьна гарехь, Нохчийчуьрчу бахархошна зуламе дала мега хилларг. Кадыровгара цунна уггаре дукха еза тайниг дӀаяьккхина, кхерам бу цо могӀарчу нахера WhatsApp, Viber, Facebook, Instagram дӀаяьккхинца. Ӏедална бихкина болу и машанаш нахана а бехк арабовла тарло хьаькамаш. Эр ду, масала, оцу машанашкахь ваххабхой хьадалчаш бен бац. Ӏедало шена лохур ю кхин рупар а, нехан кортош хьере бен таронаш а. Телегойтийла а ю, кхийолу медиаресурсаш а ю, элира Каляпина. 2026-чу шеран мангал баттахь дӀакъевлира Кадыровн агӀо. Цул шо хьалха ихкира цуьнан кхин цхьа аккаунт. Мехкан куьйгалхочун шира агӀонаш Instagram-ехь а, Facebook-ехь а къевлира 2017-чу шеран дечкен беттан 23-чу дийнахь.